Sure, different the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time, you were in the enemy camp, so you could not see. You had Time Radio with your program, Matanjia, Mantukanaja Mata, Let's talk about this issue. Hot something, hot current or something. Talandireni pano pa Malawi Wathu. Takulandirani Amalawi anzanga, monga mumene mukuziwa kuti pano a mabishopu a Episcopal Conference of Malawi, amene ali Roman Catholic Church kuno ku Malawi, atulusa pastoral letter. Pastoral letter ndi ngati kalata imene mabishopu amalemba kwa akhristu awo, kwafotokozera mmene zinthu zilili, kutinso athandizenso akhristu awowo, kukhala ngati kuwapanga guide mmene angapangira zokhuzana ndi umoyo ku uzimu ndi kuthupi komwe. Ndeno zuloli mabishopu atulusa kalata imene ayitumiza matchalichi osiyanasiyana a Roman Catholic kuwerenga. Ndeno mmene momwe pastoral letter alembamo zinthu zambiri kwamene tikuziwiranso mmene ngati tikukumbukira bwinobwino, bishop a Katolika sikoyamba kulemba pastoral letter, amalemba ma pastoral letter kwa nthawi ndi nthawi. Ngati ukumbukira bwinobwino, 1992 analembanso pastoral letter, kufotokoza mmene zinthu zinalili nthawi imeneyoyo pakana zinthu zinasintha, kuchoka from one party rule to multi-party system of government, pamene MCP inatani, inatuluka. Kuzabwera 1994, MCP anthu anakwanisa kuitani, kutulisa mboma fa one MCP nthawi imene inali ngati one party pakana multi-party analowa. Sono chaka chino mabishopu atulusanso kalata ina, pastoral letter. I think amatulusa chaka ndi chaka, kutifotokozera mmene zinthu zilili, mmene Malawi ikuyendera. Neno pastoral letter imeneyi title yake yaitcha kuti "Sad Story of Malawi". Pachiya kutanthauza kuti nkhani yomvetsa chisoni imene yotchedwa Malawi, nimene ayipanga title pastoral letter imeneyi. Ndeno lisanapange summarize, opanga react zimene afotokoza mu pastoral letter imeneyi, ndingofuna chabe tibwerere mbuyo pang'ono tione zimene amafotokoza amene atsogoleri athu panopa mu Tonse government, imene amafotokoza nthawi imeneyo iwo ali ku opposition, pamene DPP ili mboma, kuti amafotokoza chiyani. Ndiye tifuna tingokumbusana chabe fa chimene chofunika mbiri, tizikumbusana mmene tikuchokera. Fanga tikuziwa mmene tikuchokera, then tiona amene akutilamulira panowa kodi akupangadi zimene amapanga promise nthawi imeneyoyo. Fa ndi amanena zinthu zambiri, ndiye tifuna timve zimene amanena nthawi imeneyo, then tipange compare zimene situation ilili panopa, then iso tionenso kodi pastoral letter imene atulusa mabishopuwa si zinthu zimene zimachitika kale kumbuyoko, pamene amene ali mboma, amene akutisogolera panowa, amanenanso zomwe zomwezo, ndoti iwowo nthawi imeneyoyo amafuna kuthetsa zimene anena mabishopu panopa, koma zimene anena bishopu panopa ndi zimene sakupanganso iwowo panopa. Ndeno kumadabwa sopano, kumadzifunsa kuti kuli sopano ndiye vuto ndi chani? Fa nthawi imeneyi mafotokoza zambiri muli kunja. Pano mabishopu atulusa kalata, zimene alembazo ndi chimozimozi zimene zimachitika nthawi imeneyo muli opposition, and panopa ndezanyanya. Anyway, ndisachulukise nkhani, teni timvereka yawo mmene amanenera nthawi imeneyo kuti amanena zichani. Ndena akamaliza kuyankhula, kenako tsopano tipanga react or panga summarize kalata imene mabishopu athu atulusa potikonda ife Amalawi. Ndi wa dziko, mpatseni ulemu. Zaka 4 zonsezi ine ndakhala ndikulankhula zinthu zokhudzana ndi machitidwe oyipa aboma ili ndi nkhanza zawo ndi kuba kwawo ndi katangale wawo. Iwo analipotu. Wayambolankhula lero chaka chachinayi ali vice president, ndipo vice president sanasiye. So mwanena kuti boma linali nthawi imene la DPP limapanga katangale, ali chaka chimene manena zimenechi chinali chaka chachinayi, ali chaka chino chachinayi inuyo pamene muli mboma, mabishopu atulusa pastoral letter yawo. Okay. Ye akadali vice president mtukambiramo. Ndiye ndikunena kuti on matters of principle, munthu umaonetsa kuti this thing I am not for it, and because I'm not for it and they want to continue with it, I don't want to be part of it. Zimenezo sadafune, akuti ine ndipitiriza kukhala vice president wa dziko lino, koma ndikutsimikizireni Amalawi, boma limeneli silili bwino. Apapa akukamba za vice president amene ali Chilima nthawi imeneyo ino, kuti nthawi imene atatuluka mu DPP amafotokoza kuti bomamu mukuchitika zambiri zakuba, ndi amene kuti bwanji iye sakufuna kutuluka. Koma tikumbukire bwinobwino, iwo okha ngati asanalowe mboma anafotokoza kuti pakadusa zaka 2 ngati zinthu sizikusintha, ine ndizapanga resign. Ndiso pano kumazifunsa kuti munapanga resign chifukwa chakuti panopa ma pastoral letter ndi achuluka. Pastoral letter ine ndimene yangobwera panopa. Almost every year mabishop akhala kutulusa pastoral letter, tanthauza kuti zinthu sizimasintha, And panopa things are getting worse, and munanena kuti ngati zinthu sizikusintha inu muzatula. Pano mabishop atulusa kalata kuti zinthu sizinasinthe, and panopa zili worse, koma ngadali mboma, and zaka 4 zatani zakwana. Khangati pena pake pali vuto. There is a contradiction within that. Mwachitsanzo, iwe ndiwe vice president, ukuti ndikadzalowa mboma, panopa uli kutiko? Kamunimvetsera? Ndikukumvani kwambiri. Izi zinzofunika kuti zifotokozeredwe bwino kwa Amalawi, chifukwa atiuze kuti ineyo ndanena zakuti nthawi yakuti, ndanena zakuti nthawi yakuti, anthu awa samvera, anthu awa ni nkhutukuve. Ndiye sindifunanso kuti ineyo azinena kuti nili gawo limodzi la boma lomweli. Aha, mwanena kuti akuti anthu awa nthawi imene amanena vice president Chilima amanena a DPP kuti anthu samvera, koma iyeyo anali mboma momwemo. Koma tifika ku pastoral letter imene atulusa mabishopu panopa, and akunena kuti khanga nanunso panopa simukumva, ndinagontha nkhutu, koma nthawi imeneyo mumanena anzanu kuti anthu amene samamvera zimene amanena vice president, and bwanji vice president sakutuluka? Ngati sakutuluka ndikuti ali mbali imodzi ndi anthu amene akubawo. Koma pastoral letter yapapa yapanga vindicate kuti khangati zimene manena inuyo nthawi imeneyo nanunso ndinogontha nkhutu, simukumva. Fa ino anyway tiona fanena kuti akufika nthawi kwa nthawi yayitali, almost zaka 4 panopa, koma simukumva yayi, makani kwambiri. Makani kwambiri. So zimangosangalatsa kumangoyankhula, koma ikakhala mbali yako ndiso pano umayiona kuti agemu apo khangati adani yakula. Inuyo ine nakhala ndikulankhula, ndipo ndikalankhula ndimalankhulanso molimba. Palibenso wina amene walankhula nthawi zina molimba mmene ndalankhulira inemo, kuti paja azinena kuti mwina mutu wanga sugwira bwino, chifukwa ndimatchula ndi mayina awo. Inuyo a vice president mudakhala nawo, ife ine ndidamvera mululankhulana pa program ngati inoyo. Adakuwuzani kuti ali ndi mayina, ali ndi failo, akupatsani. Adakupatsani failo ya ya anthu amene auwononga mboma ino? Asadabweretse. Koma ikumbuka nkhani nanena? Adati akupatsani patapita nthawi yanji? Mwina tibwerere tikafunse kuti kodi mayina aja ali kuti. Nga inu yosafunsa bwanji kuti mayina aja ali kuti? Ngani lero limene? Yeah, papita kanthawi. Nthawi imene ijaso mudawafunsanso kuti kodi izi muchitazi ndalama zake muzitenga kuti? Adanena aliyense Amalawi amamva, chifukwa ine ndamveraso kuti aya ena sautithandiza ali mDPP momwemo. DPP yakubayo, yakatangalero. Mwati DPP yakuda, yakatangale. Anyway, ndeno apapa tankuona chabe zimene amafotokoza nthawi imeneyo ali ku opposition, pamene DPP ili mboma, amafotokoza zimene zimachitika mu bomamo: katangale, kuba, makani zonse amafotokoza. Ndenso pano tione zimene alemba mabishopu kunena boma imene lili panopa la Tonse mosogozedwa ndi Reverend Dr Lazarus Chakwera, zimene afotokoza. Ndeno mu kalata imeneyi, monga mmene ndanena kuti title yake itcha kuti "Sad Story of Malawi", kutanthauza kuti nkhani yachisoni imene itchedwa Malawi, mmene momwe atchulamo mfundo zokwana 10, 11 yo ndi conclusion chabe, angopanga conclude ndi zimene afotokoza. Ndiye mu kalata imeneyi, pa zinthu 10 zimene afotokozazo, cha number 1, fundo number 1 imene anena ndi, anena kuti anena kuti fruitless engagements with the state president. Anena kuti pa nkhani zimene zikuchitika panopa ku Malawi kunoko, a president amene tikumva kuyankhula pa, amene tsopano ali mboma, nthawi imene ali ku opposition akhala kuwapanga engage kwa nthawi yayitali, almost zaka 4 panopa, kwafotokoza kuti zinthu musinthe, zinthu sizikuyenda bwino, koma palibe chimene chikuchitikapo. Kwafotokozera mundumu, nothing chimene zikuchitikapo. Ayita unena okha kuti a president awo ndi amakani, samamvera zinthu za anthu kuti amvere malangizo. Simane kuti munthu amakakulangiza umatenga advice ina iliyonse, sikuti amene akukulangiza uja ndikuti nayenso ali correct, or imene ganizo imene advice imene aperekayo ili right. Sizimathandiza choncho yayo, koma munthu umaphunzirapo china chake. Koma ngati anthu ambiri akunena, akukulangiza, ndiye pali china chake chimene kupanga cholakwika, umene ukhale pasi unike kuti zimene akunena anthu awa ndizoona olo iyayi. Koma tikati tione bwinobwino malangizo ambiri amene amalangiza olo amene amanena mabishopu amakhala woona fa iwowo ndi amene amakhala ndi anthu kumuzi kuja, amaona mavuto amene anthu amene akumana nawo. Ndiye ngati abwera kuafunsa a president, kuafika a president kuti zinthu sizili bwino, koma malangizo onse amene akhala akupereka mabishopu kwa zaka 4 palibe, samvapo ndi pang'ono pomwe, amangoseka makutu a president. Vuto la president ndi makani. Tiye tinguona chabe, mwina muona ngati mwina ndikunama. Tione zimene alemba. About fellow Malawians, mindful of our prophetic role to be the voice of the voiceless, we have privately engaged the state president several times. Still, we fail to see any positive change in the general governance of our dear Malawi or any improvement in the plight of our poor brothers and sisters across the country. We have repeatedly warned the government leadership that if poor government continued, the state of our nation would become far worse than it was 4 years ago. Unfortunately, our prediction has come true. So you see, mabishop akhala akupanga engage ndi boma privately. And ife sitimaziwa anthu fe private kumafika ujeni a president nino ndasogolera ndi ena, koma nothing imene chatani chachitikapo. So a president, vuto ndi chani? Ndi makani ndimene alipo. Pa nkhani ina imene akambaponso mu kalata imeneyo ndi yachani? Ya corruption. Mungati mukumbukira, apapa a president amatchula anena za corruption. That was before asanalowe mboma, koma panopanso nkhaniso ya corruption ikutani? Ikubwerakonso. And nkhani ya corruption siyimatha, and ndimene siyitha iyayi. And umu mukalata kuti panopa corruption is still rampant, ili pena paliponse. Ati corruption yayambira kumwamba, kulikulu. Ngati kulikulu afike muzo amene ndikutanthauza, yayambira kumwamba pakana pasi, pena paliponse pali corruption. Mwachidule tingonena kuti boma la Malawi, osati ziko, boma la Malawi lonse ndilowola, kuyamba ngakhala mtengo, ndikuti kuyamba kumwamba kwenikweni kumene kuli masamba pakana pasi pa mizi, ponse ndipowola, ndi chimene akutanthauza. Ataona kuti anthu azipani amene ali mboma kani ma civil servant ena akuluakulu akumakhala multimillionaires overnight. Munthu within a year umakhala multimillionaire, koma before that analibe kena kalikonse. Zimene zikuchitika panopa, and panopa corruption ili pena paliponse, ndiponso pano is getting worse. Koma akati tikumbukire bwinobwino mmene amayankhula president zija, amati nthawi imeneyo boma la DPP corruption mwatani? Yachuluka. Koma panopa iwo ali pa chiwongolero, ali panopa corruption is worse, ndimene akulemba zimene ndinena panopa. Ine ndi messenger chabe, musanene kuti ine ndingonena zimene mabishop afotokoza mukalata. So ndinena zanga zongochoka mutu, koma ndifotokoza zimene mabishop akutani, zimene alemba pastoral letter, mumene ndikungopanga summarize apapa. And chimene anenaso china chakuti andale athu, atsogoleri athuwa, mazuwa amene amayankhulira amangopanga ma speech amakhala ngati make believe, khala ngati ujeni filimu ya ku Hollywood, makhala ngati zinthu zikuchitikadi, koma in reality zinthu sizinachitikedi. Ndi zimene amapanga ma politicians athu, amakhala ngati ma actors, makhala ngati adumphadi kuchoka pamwamba pa building zafika pasi pamene akutinamiza ndi angoyankhula ma speech yawo. Ndi mazuwa amene amayankhulira ati ma speech abwino, ndi zimene zimachitika panopa. Muna tingomveranso pang'ono. Ndi wa dziko, mpatseni ulemu. Zaka 4 zonsezi ine ndakhala ndikulankhula zinthu zokhudzana ndi machitidwe oyipa aboma ili ndi nkhanza zawo ndi kuba kwawo ndi katangale wawo. Aha. Pano tinena nkhani ya corruption, ndi ati panopa corruption ndi pena paliponse. And china chimene anenaso, fundo number 3, anena kuti under the watch of Tonse government, ma speech amene amangoyankhula onse amangokhala empty. Ananena kuti azapanga control expenditure. Panopa kuyendayendako ndiye kwanyanya, zimene ziamangonena chabe pa ujeni, Ma deal akumachitika, ma contract mbomamo akumachitika. Anthawi zimene ndi zimene amanena zimene zimachitika nthawi ya DPP, koma panopa zikuchitika m'manja mwawo amene alipowo. Andikukondera, ngati kumbukire bwinobwino, nthawi imene amanena kuti a DPP angolemba kaya anthu ochokera kumosi, koma panopa Tonse government pasi pa Dr Chakwera nawonso angolemba anthu ochokera ku dera limodzi. Zimanenawo ndi mabishopu, ndi mabishopu ndi amene amakhala ndi anthu akuona zimene zikuchitika, koma zimene awawa alipo pano amanena nthawi imeneyo ndi zimene akupanga panopa. And panopa ndimaona kuti zanyanya, so pano is worse. So nepotism or kukondera kondera kwa anzako kumene kuchokera zikuchitika kwambiri panopa. Tingoona pauje, tione kalata imene zokhuza ndi zimenezi kuti. And china chimene chilipo nchakuti khangati pali rumour yakuti afuna asinthe 50% plus 1 electoral system. Ndeno rumour ndimene imene afotokoza, ndine ndingowerenga muona ngati muna ndikunama. Ati, "We are disturbed by the lingering rumor that there are plans to hurriedly change the 50% plus 1 electoral system. Pursuing this would be as grave a mistake as attempting to change our constitution to allow a third term. If it is indeed being considered, the wise thing to do is to take it off the table right away, as it would cause great discontent among the public." Ye, pali rumour ngati imeneyi, ndiye kuti afuna, ali rumour imene sikuti zoona, koma pali rumour yakuti afuna asinthe 50% plus 1. Kuti panopa system imene ili panopa, palibe chipani imene chingayime pachokha kuti ukhale ulowe boma. Panopa zipani zena zikhale pamodzi, zosatheka. Ndeno koma tatione bwinobwino, amene ali mboma panowa ndi amene anasinthisa system kuti tibwere ku system imeneyi. Fa nthawi imeneyi inayi yakuti amene wasogola mavotiyo amene akulowa mboma. Koma panopa, malinga ndi nkhani imene anapita ku court nthawi imene anawina, anakuti court inati asintha malamulo pakhale 50% plus 1 vote. Ndi awawo panopa akuziona nga amene analowa mboma faja system imeneyo, panopa akuiona kuti ndi oyipa, afuna asinthe, ndimene zikumvekera. And chinanso chimene afotokoza ndi za zokhuzana ndi ma reform. Kumbuyo kuja a vice president anapanga ma reform, afinga atangolowa umene kuboma Tonse Alliance. Koma ripoti atamaliza, ripoti ya ma reform ija anapereka kwa a president, koma zimene zili mu ripotimo sitikuzidziwa pakana panopa. Ndi apapa mabishopu akufunsa kuti chichitika ndi chiyani pa nkhani ya ma reform, ripoti ya ma reform uja? Pamene mujamu muli zinthu zambiri zimene zikhoza kutani, zikhoza kuthandiza. Ati, "Confusion surrounds the public service reform report. There is a general feeling that the report has very beneficial recommendations for the citizens of the country, but for unknown reasons it is kept a secret." You see? And china kuti Tonse Alliance pangani ma promise amene amapanga kumbuyo kaja alibe nazo ntchito, pano pamangopanga zawo. Iwo analipo, vayambolankhula lero chaka chachinayi ali vice president, ndipo vice president sanasiye, akadali vice president tukambiramo. Ndiye ndikunena kuti on matters of principle, munthu umaonetsa kuti this thing I am not for it, and because I'm not for it and they want to continue with it, I don't want to be part of it. Fundo ina amene apanga tackle fundo number 4 ndi yokhuza judiciary imene ali makhoti m'Malawi muno. Akuti ku judiciary panopa corruption yanyanya. Milandu imene imachitika panopa yokhuzana ndi andale, mwakuti ndi andale ndi anthu amene ali ndi influence mboma, panopa basi ingokokedwa. Ma lawyers amapanga bribe majaji, and alipo ma magistrate ena panopa the answerable to no one, and even sungapangenso discipline ndi pang'ono pomwe. So ngati judiciary ndimene mwalowa corruption, inalowa ndikale of course, ati panopa ndiye anyanya. Ndiye ngati imene ili corrupt judiciary, ndi amene angatithandize panopa ndi nda? So a judiciary ndi amene mukutisokonezanso kuno ku Malawi. Fuka nthawi zambiri chimene chimachanja kuti milandu yambiri ikakhala ku khoti amati asiri musapange comment, fuka nkhani imene ili ku khoti, Iniyo makhala ngati ujeni sacred ujeni cow. Nde inuyo muli corruption yanyanya kumene koko, nemuna mwabwerasa munena kuti iyayi, musayankhule ka zimene zili za ku court. Iyayi, corruption umene koko yanyanya, mwena musiye corruption ku judiciary. Nde under Tonse Alliance corruption panopa. Kumakhoti is worse and zita kuoneka fa milandu yambiri imene imachitika simatha kuimvesa bwinobwino. So corruption judiciary yanyanya. Chinanso afotokoza za I think ya namba, fundo ya namba 5, ya namba 5 ndi ujeni ku victimization of elderly people. China, anthufe khakha ndi anthu amene ali akuluakulu madera mwathu sitimawalemekeza, and munthu ukakula tumatenga ngati ndi amfiti. Imene sinkhani yabwino, imene ndi vutonso la ife Amalawi. Wina aliyense ali wachepere azakula, azakalamba. Ndi imagine tiwe wakula, sindiwe mfiti, wina akazakutcha kuti ndiwe mfiti fatu wakula, uzamva bwanji nthawi imeneyo? Ndi nkhani imene I think Amalawi tena tichitepo kanthu, sinkhani yabwino yani. China ninanso za respect and care for creation, zoduladula mitengo, I think ndi fundo number 6. Ya fundo number 7 akuti Malawi arriving at Bagamoyo instead of promised land. Analipanga promise land nthawi imeneyo ku Canaan kuti tikafika, koma kuti anatinyamula kuchoka ku Egypt moti tikafika ku promised land, anatisiya ku Bagamoyo. Bagamoyo ndi island ina ake chaku Tanzania uko. Nthawi imeneyo maslave akatenga ku Malawi, afinga amafinga malo ena ake chaku Tanzania uko. Ndio kangofika malo amenewo umaziwa kuti there is no way ungabwerereso kwina, ungabwerereso kumene wachokerako. Ndoti tsogolo lako lathera pati? Lathera pano. Ndi apa akufotokoza kuti Amalawi anatitenga kuti kupita promised land, koma panopa tangofika pachani? Pa Bagamoyo. Anthu amene afika promised land ndi andale iwo, atsogoleri ndi anthu amene ali connected kwa andalewo ndi amene afika ku promised land, ndi atonse. Sopano zimenezi ndeno fundo imeneyi ndi yopweteka fuwa manena kwa zambiri nthawi imeneyoyo. China ndimanenanso za intraparty squabbling, za zipani chokhachokha mwangokunthana ngati imene kuchitikira ku DPP panopa. Leader of opposition umakhala kaya atatu mparliament. Zimene zonse sizabwino fa zimabweretsa mbuye cha democracy. Ndifake panopa Tonse Alliance atengerapo advantage fanga opposition sikugwira ntchito yake bwinobwino. Chipani cha mboma basi chimangoti nthawi yake nditi imene chikhoza panga, chimangopanga ine chonse chimene chikufuna, and zimene zikumachitika panopa. Right, nde fundo number 10 ndi ya roadmap to 2025 elections, imene anena za mavoti a 2025 amene akubwera next year. Ndiye kuti timve fundo imeneyi, I think ndiwerenge, ndisafotokoze ndekha, ndiwerenge tione kuti anena zichani. Yeah, apa roadmap towards 20, iyi ndi fundo number 10 imene ya imukalata ya pastoral letter at: "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. When these words were spoken, Israel was in exile for their disobedience. A false prophet had told Israel that God would deliver them from Babylon in 2 years' time, and Jeremiah had come to set the record straight. He delivered the heartbreaking news that Israel will spend the next 70 years in Babylon. This is not the news that they wanted to hear. This would mean that an entire generation would die in exile, but God wants them to know that He still has a plan. For the wayward nation. As time drags on, they need to hold on to the belief that God has not abandoned them. This hope will help them maintain their stamina in the decades to come." Ndeno chimene akupanga pamenepa ndi akufotokoza za ma 2025 elections, kuti pamene akubwera tinali ndi hope. Mu Tonse Alliance analipanga promise kuti kafika ku promised land, koma angotisiya ku Bagamoyo kwina kwake uko. Iwo a president ndi anthu, ma politicians ena ndi azibale awo ndi amene ali connected onse apita ku promised land, ife angotisiya kumbuyo uko. Ndi apa angotifotokozera kuti kutilimbikisa ino, kutilimbikisa. Yes, conclusion ya pastoral letter imene ikuti chonchi. Ndiwerenga mu Chizungu apapa, kenako ndingotanthauzira. Akuti, "We cannot continue this way as a nation. Our leaders need to stop being greedy and serve the people that put them in power. We need fully empowered oversight institutions that are independent and free from political influence." Akuti atsogoleri athu amene tinawo panopa asiye kukhala aumbombo, chimene chopangisa ta Malawi panopa tizivutika chakuti atsogoleri athu ndi aumbombo, kuyamba kumwamba kuzamalizira pasi, onse ndi aumbombo. Ani chinanso akuti ma institutions amene tili nawo panopa, amene ali aboma, kaya mati MACRA, kaya mati MBC, ka ACB, chanchani, akhaledi a independent, which means akhale paokha, asamalandira malangizo ochoka kwa ma politicians, akhale independent. Akakhala independent azipanga ndi ziganizo malinga ndi mmene iwo zinthu amaziziwira, osati mmene ndale zilili, koma azipanga ziganizo ndi ukaswiri wawo. Atsogoleri athu ayina kupanga serve or kutumikira anthu amene anayika pa usogoleriwo, osati umazitumikira wokha or umatumikira anthu ena ake olemera amene akuwapasa ndalama kumbuyoko, koma atumikire anthu amene anayika pa usogoleripo. Chinanso, parliament mwachuluka ndale ngati mmene zachitikira ku mawiki amene akumbuyowo. Mwakhala mukupanga ndale, ma leader of opposition kalipo atatu ino, kwinaku zinthu osagwira bwino bwino, amene amavutika ndi anthu. Ndi apapa conclusion yake akuti a parliament musiye mwapanga ndale mukalowa mparliament, koma mukapita kulowa mparliament muzipanga or muzikambirana zinthu zimene zifuna kuthandiza Amalawi. Fa munalowa mmenemo fa cha Amalawi, ndale sizingatipitise patsogolo yani. And china asanenanso kuti, "We are witnessing a serious lack of credible and visionary leadership in the country." Zimene ndinena apazi ndikuwerenga, sikuti ndikunena ndekha ya. Akuti muno mdziko munomo mulibe usogoleri wa maso amene timaona ngati ndi atsogoleri amasomphenya. Alibe masomphenya, amangodziwa chabe kuyankhula. Ndi zimene anena mabishopu tapa. Ndiye zimene zimachitikazi zingothandiza kuti atsogoleri amene tili nawo or amene akusogolerayo alibe vision, angoyenda ngati munthu wa blind basi. Zimene zikuchitika panopa akuti ndi chimene chikupangisa kuti chani, mavuto amene tinawo panopa akulire kulire, fa mtsogoleriyo alibe masomphenya. Mwina ndiwerengenso muchizungu, akuti, "This is the root cause of all the problems we now face." Fa chopanda mtsogoleri alibe masomphenya, fa kuti umakumana vuto amenewa. "Unless the leadership stops being greedy, gets serious about governing and vigorously tackles corruption, we will not only remain stuck in the very spot we find ourselves in now, but will sink even further. We call for a robust legal framework which will regulate the judiciary so that it will be accountable in the name of God. We call upon our leaders to hear the cry of the poor." Yeah, tazimvera tokha apa. Nangati zizichitika mmene zilili panopa, tikhala stuck pamene tili panopa and tipitirira and tithera pati? Tithera pomwepa. Andinso anena kuti ku judiciary olo malamulo athu zinthu zena zisinthe, pakhalepo organization imene zipanga regulate judiciary, osati zimene zikuchitika panopa. Funa kunena chilungamo, panopa anthu amalamulo tatopa nanu. Mmakhala ngati, ngati ndanena kale, mmakhala ngati sacred cow. Munthu akatayankhuleko zokhuza ndi kumalamulo, mmati ayi, simapangapo comment. No, mmatengerapo advantage zimenezozo. As a result, mmapanga china chilichonse mene mukufuna. So nanunso ya accountable kwa Malawi kuti muzifotokozera mmene zinthu zikuti, osati mangoti aya, simungayankhule kazi zimene zokhuza ndi malamulo. Ah, don't take advantage of that imene mmachita. So tatopandera apa pakuti kufunika institution ikhalepo, or ngati ilipo ikhalepo, ikhale ndi mano mapanga regulate judiciary. Otherwise, ngati zinthu izizi sizisintha, izizi zimene afotokozazi, visionary leadership, ngati sisintha, Amalawi tiwaleko basi, tizafa amphawi tonse ndithu. Zikomo.